Ивгъуыд къуыри Раменскийы кӕронмӕ Раменскийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ампутантты хсӕн чемпионаты дыккаг къӕпхӕн. Нӕ командӕ Иристон бацахста дыккаг бынат. Дыууӕ футболисты Виктор Яковлев ӕмӕ Гамаонты Игорь райстой сӕрмагонд призтӕ. Мне посчастливилось получить награду «Лучший вратарь чемпионата России». Но опять-таки это не только моя заслуга, это заслуга всей нашей команды, которая самоотверженно играла в обороне и помогла добиться мне этой индивидуальной награды. Каждая тренировка, какие-то новые упражнения, потом через какой-то цикл они повторяются. Так упражнения у нас разнообразные, конечно. Я же говорю, Вова Сикоев очень подходит так трепетно, и каждому у него есть индивидуальный подход. Командӕйы уӕнгтӕ сты 13 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Иристон Уӕрӕсе бирӕ хатты чемпион. Фӕкӕсӕг сӕм кӕй нӕй, уый аххосӕй та 10 азӕй фылдӕр никуы архайдтой. Йӕ ног историйы клуб райдыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы фӕрцы. Чемпионат Российӕн зылди, офткомандӕ зылди мӕ дыккаг бынат райстам. Лӕппутӕн стыр бузныг, сӕ бахъахъхъӕдзыдысты. Дарддӕр кӕнстӕм тренировкӕтӕ, цӕмӕй иннӕ уже нӕ результаттӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм.